Di dalam sopoq manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله." Napi bilen sopoq-sopoq dengan keturunan Bani Adam, napi bilen tiang pelinggih meninggal dunia, انقطع عمله, putus segala sesuatu saq menyangkut amaliyah, praktisi. إلا من ثلاث, terkecuali araq telu hal saq ndeqn terputus. Telu hal niki, saq pertame adalah علم ينتفع به, yakni ilmu yang bermanfaat. Kaitan kance ilmu, tata care ngiring peroleh ataupun teican ilmu araq due. Saq pertame adalah kasbiyah, saq kedue adalah wahbiyah. Ilmu kasbiyah adalah ilmu saq harus tiang pelungguh peroleh dengan care ngiring berusaha. Harus tiang pelungguh yang petiniq mauq ilmu adalah harus teberusaha, harus teberupaya, harus tesekolah, harus tengaji, harus selalu tetuntut ilmu. Saq kedue adalah ilmu wahbiyah, yakni ilmu saq bersifat hadiah, pemberian langsung oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqn paye lalo ngaji, ndeqn paye lalo sekolah, ndeqn paye lalo kuliah, ndeqn paye lalo berusaha, ndeqn paye lalo nuntut, gratis teican siq Deside Allah Subhanahu. Ilmu kasbiyah saq harus tiang pelungguh tuntut membawa faedah yang sangat besar. Leq antaren adalah kedudukan dengan saq nuntut ilmu dait dengan saq neke ajahan ilmu menempati posisi tertinggi. Paling atas kedudukan adalah dengan saq nyeke ajahan ataupun dengan saq nyeke perajahin ilmu. Tebanding isiq pegawean-pegawean saq lain, tebanding isiq sembahyang, tebanding isiq sadaqah, tebanding isiq puase, tebanding isiq haji berkali-kali, umroh berpuluhan kali, tetep lebih mulie, tetep lebih tinggi kedudukan dengan saq nyeke bahas ilmu, saq nyeke aji ilmu, dengan saq nyeke proses belajar mengajar tentang ilmu. Contoh, kembeq tiang pelinggih amput ngiring bace selawat. Sai-sai bace selawat sekali tebales siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 kali. Sai baraq tiang pelinggih? Tetu tebaraq isiq guru. Mbe taon tebukaq? Lamun wah araq guru dait murid, mbe taon tebukaq? Tentang keutamaan ilmu ataupun tentang adanya istimewanya ilmu, ndeq tebahas leq peken, ndeq tebahas leq perempatan, ndeq tebahas leq pesisi, ndeq tebahas leq pante, ndeq tebahas leq atas pesawat. Mbe taon tebahas adalah leq majelis-majelis ilmu, majelis-majelis ta'lim, taoq dengan saq bahas masalah ilmu, apabila araq dengan saq ngajahang dan araq dengan saq teajah. Pade kedudukan nenten araq beden antare dengan saq nerimaq dait dengan saq berbeng leq dalem hal masalah ilmu. Lamun leq dalem masalah dowe karaq, dowe bande, mbe Mulian dengan saq berbeng dait dengan saq nerimaq. Lebih tinggi kedudukan dengan saq berbeng. Lamun taq berbeng kepeng, kanggun. Lamun taq berbeng kepeng, baun. Timan jaq ndeq serep, timan jaq ndeq berandangan. Timan-timan jaq temurik tentan laguq kepeng mun beng. Ya, ada bait atau ndeq? Kembeq isiq kanggun dengan saq berbeng. Coba lamun de ngendeng, lamun de nunas, muq temurik dengan taoq de saq nunas. Ya, de tebeng atau ndeq? Ndeq, ndeq tebeng. Pak Haji Sujiman tunas kepeng, kembeq araq 1.000 doang te laguq toan dah. Ndeq temurik. Timan jaq 1.000 ndeq de tebeng, napi lagi 100.000. Laguq lamun ilmu niki jaq, ie ton tebahas adalah majelis-majelis ta'lim. Karena kembeq kedudukan sangat isin tinggi. Sampai-sampai kemuliaan ilmu milu tame jok dalem kubur. Milu tame kemuliaan ilmu jok dalem kubur. Ndeq terputus ilmu senu isiq sebab dengan senu wah ninggal. Ilmin yuntafa'u bih, saq pertame. Ie saq ndeq bau putus, ie saq tetep tejauq mate adalah ilmu saq bermanfaat. Apakah saq teparan aran ilmu saq bermanfaat? Apakah enggaq doang dengan saq ngaji alif, ba, ta, sa? Apakah dengan saq paran ilmu bermanfaat niki, apakah dengan saq ngajahang tentang ilmu agama, berembe entan wudu, berembe entan sembahyang, berembe entan batalang wudu, berembe entan batalang sembahyang? Ternyata ndeq. Walaupun de jaq wah ajah berembe entan dengan tamaq benang ojok jaum. Wah de ngajahang, meni entan dengan tamaq benang ojok dalem jok loang jaum. Selamen kadu pengajahan seno mauq de pahale. Ngelek pahale seno jok dalem kubur. Wah de mauq ajah lamun de pasang sandal pejuluq saq kawan, lamun telekaq sandal pejuluq saq kiri. Tekadu isiq dengan saq mun de ajah seno. Amalan ke isiq dengan saq mun de ajah seno. Termasuk adalah ilmin yuntafa'u bih, adalah ilmu saq bermanfaat. Wah de ngajahang, berembe entan dengan rabuq pare saq solah. Ie ton terabuq pare seno adalah wan saq berumur sekitar setengah bulan oleq tesaq lowong. Muq berhasil, muq terus ie doang mun amalan isiq dengan seno, maka pelinggih saq ajah berembe entan dengan berabuq, mun amalan ilmu seno maka tetep ngalir pahalen, walaupun jaq dengan saq ngajahang entah tindoq dalem kubur. Jari ndeq terbatas antara ilmu niki adalah ilmu syariat doang. Saq penting adalah ilmu pengetahuan, wah temauq ajahang, muq temanfaatang, teamalang isiq dengan saq nerimaq, maka pahale ngalir terus milu ngalir ke dalem kubur. Jari dendeq teputus harap. Oh, aku jaq ndeq bedoe ilmu saq bermanfaat. Maka mangkin niki, mulai mangkin tiang pelinggih lueq-lueq entan tengajahang kire-kire ilmu saq bau temanfaat. Berembe entan dengan mandi, umpame. Apakah bagian saq kawan juluq tebisoq, apakah bagian saq kiri? Oh, lamun saq kawan, lamun tebisoq adalah bagian saq atas oleq kawan bejulu. Ie pun terus bagian saq atas oleq kiri. Ie pun terus bagian atas oleq kanan muri. Ie pun terus bagian atas, bagian muri saq oleq kiri. Teamalang siq dengan saq mun de ajah, niki adalah terus-menerus mengalir pahale. Niki saq teparan aran ilmin yuntafa'u bih, ilmu saq bermanfaat. Saq kedue, saq ndeq putus napi bilen seseorang tiang pelinggih niki meninggal. Sadaqatin jariyah. Yakni sadaqah. Kedudukan sadaqah niki adalah nomor due leq bawaq ilmu. Sampai-sampai dengan saq wah ninggal niki saq kurang tan besedekah, nunas adeq saq tebangkitang malik, nunas adeq saq tetulakang malik jok dunia, yang kembe, fa assaddaqa wa akum minas shalihin. Yang tures, ya Allah, de petures gamaq kaji. Ya Allah, de irupang gamaq kaji. Ya Allah, tulakang gamaq kaji irup seberaq doang. Ya kembe manik Deside Allah Taala. Ya kembe, demen kuah irupang, demen kuah petulak, demen kuah bangkitang, demen kuah irup nonjok dunia yang kembe. Bejawab dengan seni, fa assaddaqa. Ya kaji besedekah. Laeq muntang kambek kendoang, laeq muntang kembo kendoang, laeq muntang tunah kendoang, laeq ndeq tang wah bere besedekah. Mu ternyata leq alam kubur seni begitu dahsyat fungsi sedekah. Wah mauq besedekah araq senggem beras, isiq milu bangun masjid niki. Ie saq terus ngalir, ie langan ibarat leng-leng, ie langan tame angin. Ibarat dengan saq nyeke useng laloq, mu araq leng-leng, ie langan tame angin, sepoe-sepoe. Padahal sekedar wah mauq besedekah isiq beras araq, mu ie saq nyesel lalon, "Ya Allah, tulakang gamaq kaji, ya Allah. Ya kaji infakkan, ya kaji sedekahang selapuq harte benden kaji. Lamun ndaq tulakang kaji mangkin, ya Allah, seluruh harte benden kaji, ya kaji infakkan untuk sedekah, sedekah tipaq kanak yatim, sedekah tipaq dengan saq tuntut ilmu, sedekah leq majelis taklim, sedekah tipaq masjid, madrasah, musala, seluruh ya kaji sedekahang harte benden kaji, ya Allah." Napi jawaban Deside Allah Taala? "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Ndeq naraq entan yaq tetunda-tunda. "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lamun wah dateng waktun senu ndeq naraq. Ndaraq kompromi. Sampai-sampai dalam sopoq riwayat, dengan saq kurang tan besedekah, kurang tan mele infakkan harte bende. Lamun dengah tiang pelungguh saq nyeke sujud saq kena subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Setiap tengiring sujud, bacaan saq kena subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, baun senengah jok kubur. Mbe taoq kubur tete? Lengan lauq. Ah, ndeq sadu base. Lamun niki sai pinaq HP niki? Sai pinaq HP? Ndeq Cine pinaq HP. Manusie, piaqan manusie HP. Mun Cine jari tao kembe-kembe. Manusie, piaqan manusie. Mun te bepese-pese leq dalem kamar, napi lagi kadu headset. Bepese-pese leq dalem kamar, saq mun tehubungi to leq Amerika, tao bedengah tao ndeq. Selama nyambung tetep bedengah. Napi jauq suare tiang pelinggih saq jok kentok dengan saq mbe ketaoq? Napi jauq suare tiang pelinggih saq nyeket kena halo, berembe kabar? Ojok kentok saq betelpon. Sai jauq? Sinyal. Sai pinaqan te sinyal sen? Baruq pinaqan manusie doang wah ndeq tebau siq pikir. Napi lagi ciptaan Deside Allah Taala saq ndeq naraq ton putus gumi seni. Mbe ton putus gumi seni? Mbe ton putus gumi ni? Putus leq segare, apa leq segare ndeq araq tanaq? Ya, de base ton putus gumi seni leq segare. Apakah leq segare senu ndeq tampung aiq senu ndeq tanaq? Sehingga tiang pelinggih bepese tedoang leq niki, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih," senengahan jok dalem kubur isiq kentok dengan saq wah ninggal. Dengan saq wah ninggal bedengah, kalah tiang pelinggih saq masih irup isiq kentok dengan saq wah ninggal. Padahal tiang pelinggih, subhanallah, sedan suare niki senengah sampai to leq napi aran? Durian. Senengah sampai Nunang. Nunang apa? Odah. Demen ngebang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Pinaq-pinaq diq ndeq bedeng. Padahal dengan saq araq leq dalem kubur tiang pelungguh bepese-pese kena "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Isiq kebeleq pahalen dengan saq nyeke sujud. Aku keagungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, melet irup malik dengan saq araq leq dalem kubur, yan kembe? "Fa assaddaqa wa akum minas shalihin." Ya Allah, mun de bangkitang kaji, ya Allah, yaq kaji lebih pacu, yaq pacuan tiang isiq dengan saq nyeke sujud. Yaq tang pacuan tiang isiq kiai saq nyeke sujud. Yaq kaji pacuan kaji, ya Allah, isiq imam saq nyeke bekeq sembahyang. Laguq napi jawaban Deside Allah Ta'ala? "Wa lan yuakhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Lamun dateng perjanjian te senu, ajal senu, ndeq ne bau tepejuluq, ndeq ne bau tepemundur. Nyesel kemudian, tiada. Saq mangkin niki, masya Allah. Alhamdulillah. Bilang gubuk mangkin taun ndeq naraq masjid saq lengeq. Bilang gubuk nenten araq masjid saq lengeq. Solah-solah masjid. Termasuk masjid pelungguh sami niki, masya Allah. Laguq baun tecek ke bares subuh. Baun tecek ke bares subuh. Sang, mudah-mudahan saq bau penoq sesap bares subuh. Penoq. Alhamdulillah. Napi lagi bulan Ramadan, insya Allah beresap-resap. Lamun masjid-masjid saq lain, masya Allah, merbot doang. Allahul kafi, Rabbunal kafi, wajadnal kafi, qasadnal kafi. Tetontoq siq kanak bajang. Begending kanak bajang. Piunin begending kanak bajang. Lalu araq kembe. Oh, boleh sedap. Ya, oh, boleh sedap. Nonton kanak bajang. Saq leq masjid niki nyeken bebekeq zikir, Allahul Kafi, Rabbunal Kafi, Qasadnal Kafi. Saq leq luah-luah kanak-kanak bajang saling goret. Tesuruq tojok kafe siq. Tojok kafe. Betenaq ojok kafe. Masjid kosong, to taoq dengan saq ngupi-ngupi no ye taoq lueq. Lopaq salaq siq artian Allahul Kafi, Rabbunal Kafi. Niki saq kedue. Saq ndeq miniq putus adalah sadaqatin jariyah. Keunggulan pahale dengan saq wah mauq sadakahang sebagian harte. Saq terakhir adalah waladin saleh yad'u lah, yakni anak dengan saq wah ninggal saq saleh, saq doang inaq amaq saq wah ninggal. Termasuk standar dengan soleh, minimal termasuk dengan soleh adalah lamun dengan senu wah mauq doean inaq amaq selamet dalem kubur. Lamun ndeq wah mauq doean inaq amaq ndeq selamet dalem kubur jaq, berarti kanak niki, dengan niki adalah ndeq teparan aran dengan saq soleh. Dengan salah kan. Waladin saleh yad'u lah. Anak saq soleh, saq selalu doean inaq amaq. Araq sopoq ulama, wali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike saben sare kedatengin siq ipi. Ngipi. Saq aran ipi niki bau jari hujah, bau jari pemerituq. Laguq serioqan ruen dengan saq ngipi. Berembe ruen dengan saq ngipi atau sai saq ngipi. Laqad sadaqallahu rasulahur ru'ya bil haqq. Lamun para nabi ie ngipi, lamun para rasul ie ngipi, ngipi niki adalah wahyu. Lamun dengan soleh ie ngipi, maka ipi niki juaq adalah ilham. Wali Deside Allah Ta'ala ngipi, ipi niki adalah bau jari hujah. Lamun tiang pelinggih, jaq ie maiq tirem. Mun taq indang ipi, nape ipi niki, ya? Niki araq dengan soleh, araq wali Deside Allah Ta'ala ngipi dalem sopoq malem. Saq mun ipi adalah araq sopoq kuburan. Taruhlah kuburan saq niki leq lauq niki, kubur Petoaq. Mun serioqan selapuq saq araq leq dalem kubur niki adalah nyekan bejuretan, nyekan berebutan, nyekan beserugoan. Muq araq sopoq dengan jaq adalah ndeq milu beserugoan. Saq mun serugoq niki ndeq penggitan, bejuretan. Saq sekeq niki jaq adalah sante, tenang-tenang, ndeq beserugoan. Sehingge leq dalem pengerasen, leq dalem ipi, mun datengin lumbar ojok dengan saq sante baruq. Ape jaq mun keruput isiq dengan? Bejawab, ie saq mun keruput siq dengan tiaq-tiaq adalah pahalen Fatihah, pahalen Kulhu, pahalen surat Ikhlas, pahalen zikir, pahalen dengan saq sampeang, pahalen petege sekena muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, Al-Fatihah. Pahalen senu ie mun tekeruput siq lueq dengan siq. Bejuretan, maraq dengan saq lalo serugoq BLT. Bejuretan. Saling siq. Saq kelelek ni saq pengalaman. Sabar. Lamun side angkaq dendeq lalo berebutan. Lamun side angkaq dendeq lalo beserugoan. Oh, lamun tiang jaq nuq sugih. Lamun tiang jaq nuq sugih kelebihan. Kembe? Karena bares kari seberaq, araq khusus anak. Ie kirimang tang pahalen Fatihah. Jari ndeq tang paye lalo rebut pahalen Fatihah. Saq tepelewas, saq tepelentong, saq tebeng isiq muslimin muslimat, mukminin mukminat, al ahya'i minhum wal amwat. Saq sampe dalem kubur kan setenge. Kembe? Karena saq setenge adalah ndot leq atas. Khusus ibu muslimin saq masih idup. Saq mun rebut saq setenge ni. Saq untuk amwat, untuk dengan saq wah mate. Nah, ngone jangke telu kali enggak tao ngipi. Pade doang ipin. Yakni ipin dengan rebutan, mun dengan saq sekeq niki dia adalah ndeq berebut. Mu akhir lumbar. Ape ruen kelakuan anak sendiri? Lalu jok niki, dateng leq mukim betoaq. Sai bedoe anak, sai bedoe dengan toaq, niaran-niaran wah mate. Oh, nie dono utang. Ape gawe? Jari bedagang, bedagang kosongan. Laguq pegawean anak niki adalah sendeqman bukaq dagangan, sendeqman bukaq jualan, sendeqman mulai transaksi yaq jual beli, bacen juluq Kulhu Fatihah, mun hadiahan ojok inaq dait. Ndeq sekali-kali yaq bukaq toko, ndeq sekali-kali yaq bukaq warung, ndeq sekali-kali yaq layani dengan saq jual beli, terkecuali wan saq selese juluq bace inaq amaq Fatihah. Kire-kire wah inget dengan toaq atau maraq niki? Sendeq temam bekelor, wah tekirim Fatihah juluq tipaq inaq mamiq. Enggaq, enggaq ton inget, demen inggas sembahyang magrib, subuh magrib. Lamun naq nike bekelor, jari ndeq wah inget inaq dait ndeq wah inget inaq bapaq, ndeq wah inget. Padahal tiang pelinggih kan wah tebedoe anak, wah taq bedoe anak. Wah taq bedoe anak. Tiang lime anak. Demen becerite pire anak, pire inaq nuni. Berembe idap tiang pelinggih tebilin isiq bije jari. Mbe engke taoq bije jari saq nike sekolah ie pendidikan. Isiq entat tunah, ah. Laguq ndeq pade angen anak ojok, ah. Ndeq pade angen anak ojok inaq. Tiang pelinggih saq lelah berangen tipaq keselametan, kesehatan, apah kejage pendait anak. Anak ndeq wah pikiran tiang pelinggih. Coba mangkin. Biasa bajang-bajang. Saya masih bajang. Oh, ini coba saq ni putih ni. Ini saq putih. Sila. Dibaca istighfar. Rabbighfirli wa liwalidayya, coba. Coba dibaca, Rabbighfirli wa liwalidayya. Dah? Coba baca, Rabbighfirli wa liwalidayya. Ampuq. Ampuq. Malik. Terus. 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 Baru talaq pituq kali baca Rabbighfirli wa liwalidayya, wah keras, wah lembek. Kaling teaq suruq 11 kali, kaling teaq suruq 20 kali, kaling teaq suruq 100 kali. Ya, karena napi anu ni kira-kira? Lelah. Ndeq kuawe. Tiang pelungguh selaku amaq, tiang pelinggih selaku inaq amaq, wah de kena lelah, ya lalu balik belah anak tesenu. Salinan pempes leq jam 2 malem. Tangoqanne teres taun saq tindoq. Dendeq sampai berangkat. Ya mampir ataupun ya kakoq sangkem senu. Baru ne eaq doang ya lalu rapet ojok anak tesenu mun tompehang. Kembe isiq tetunah. Jam 2 malem amaq inaq tures lalo kerisaqan tepempes. Kembeq nampun tures isiq kanden sayang tunah, ah? Berembe angen anak tipaq amaq, baruq bace istighfar 10 kali doang, mantaq kenal. Mun kotoran mongken, kotoran kadang-kadang mun ndeq mongken. Wah kene nyer inaq tenu. Wah kene nyer inaq lalo peririq. Wah naraq sekali atau pire kali lalo peririqan tekotoran tisiq inaq tenu. Berkali-kali. Oleq umur 0 hari, ndeq teman umur sejelo, sampai umur tiang pelungguh bertahun-tahun, umur 5 tahun, umur 10 tahun bahkan masih tebisuq nai. Maaf, masih tebisuqang kotoran isiq inaq, ndeq nuah kene lel. Napi saq bales inaq amaq te saq menu kelelah. Ndeq nuah perekengan inaq amaq senu terkecuali nunas adeq saq teinget gamaq tetimpohang pahalen kulhu petehe mane-mane istighfar. Niki adalah sebagai standar bahwa anak senu wantaq sebagai dengan soleh saq doeang inaq amaq saq wah ninggal dunie. Kate yang paling ndeq tetapo-tapo. Karena bakti tipaq inaq amaq adalah turun-temurun. Lamun araq anak durhake tipaq inaq amaq, coba cek, apakah inaq amaq laeq berembe perlakuan tipaq inaq amaq malik. Karena berlaku turun-temurun. Berembe tat ngiring kafarah, berembe tat ngiring hapus adeq saq terputus mata rante, entan saq kanak durhake, benden durhake malik ojok anak, benden durhake malik ojok inaq amaq, berembe entan lueq-lueq entan ngiring baceang ataupun tunasange ampun, Rabbighfirli wa liwalidayya. Ya Allah, ampun gamaq dose kaji, ya Allah, dait kedue dengan toaq kaji. Mudah-mudahan entat saq ngiring lerayang ataupun zikirang tahlilan almarhumah niki teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang teican mahkote leq dalem kubur, kenikmatan leq dalem kubur, teampun dose banden, teterimaq amal ibadah saq soleh. Amin ya rabbal. Terakhir, kedung saq bulan Rajab. Bulan Rajab niki adalah bulan haram leq antare bulan haram saq empat, yakni Dzulqa'dah, Dzulhijjah, dait Muharram. Rajab niki adalah bulan haram juaq, saq leq dalem bulan haram araq empat bulan. Pertame adalah Rajab, kedue adalah Dzulqa'dah, Dzulhijjah, dait bulan Muharram. Leq dalem bulan Rajab niki tiang pelungguh araq due tetuntun siq Deside Nabi. Saq pertame adalah bedoe, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahi gamaq kaji, ya Allah. Leq dalem bulan Rajab niki limpahang gamaq keberkahan tipaq kaji, ya Allah. Leq dalem bulan Sya'ban saq dateng juaq, ya Allah, dait pedait gamaq kaji kance bulan Ramadan. Keberkahan saq mbe mut tunas segale multi keberkahan. Napi juaq saq teperluang untuk diberikan keberkahan, ie tunas. Berkah umur, berkah sehat, berkah penyermin, berkah pemireng, berkah keluarge, berkah ilmu, berkah rezeki, berkah kasab, berkah keseluruhan adeq nunas leq dalem bulan Rajab niki, dait dalem bulan Sya'ban saq dateng, muq pedait gamaq kaji, ya Allah, kance bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Sampun tebace? Sampun tebace. Dende Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Ie melak lalo. Keloran doang lenangan. Saq pertame. Saq kedue, entan tetap tebimbing siq Deside Nabi, adeq saq ngiring bace istighfar, karena bulan Rajab niki adalah bulan istighfar. Ie taoq tiang pelungguh tunas ampun. Sighah istighfar adalah konteq, laguq tebace lumayan kelueq kali. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Saq telu kalimat. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Pire kali tebace? 70 kali setiap selesai sembahyang Isya. Araq 3 menit tebace. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 kali. Manik Deside Nabi, sai-sai bace Rabbighfirli warhamni wa tub alayya 70 kali setelah selesai sembahyang Isya selama bulan Rajab, oleh tanggal 1 sampai akhir Rajab, teampun dose siq Deside Allah Taala, walaupun jaq maraq kelueq kowoq saq araq leq segare. Nah, pire kelueq kowoq saq leq segare? Ndeq segare laut doang, ndeq segare timuq doang, ndeq segare Lombok doang. Seluruh tepi pantai sedunia niki berembe kelueq kowoq sini. Saq dateng bumbak-bumbak, begenti-genti, belampuh-lampuh, terus kowoq sini. Walaupun jaq menu kelueq dose tiang pelinggih, lamun tebace istighfar saq baruq niki 70 kali setiap selesai sembahyang Isya selama bulan Rajab, teampun dose siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki tanggal 16. Berarti wah taq ndeq mauq 16 jelo ataupun 16 malem. Selama bulan Rajab artin adalah oleh tanggal 1 sampai akhir Rajab. Saq ndeq mauq saq uiq oleh tanggal 1 sampai tanggal 16 berbetan ngepur. Pur, paleq. Yakni ketinggalan saq kekurangan te niki, ya te kadaq leq sisen umur te saq mangkin niki oleh tanggal 17 lemaq bian sampai akhir bulan Rajab. Ya. Puase bulan Rajab. Lemaq saq Mi'raj. Hah? Diundang ke Mi'raj tambah araq betul. Sai-sai puase leq dalem bulan Rajab, ndeq la azma'u bihi abada. Pade pahale dait dengan saq selalu puase bertahun-tahun, dait ndeq neq bedak lemaq leq akhir. Ndeq neq haus lemaq leq akhir. Dengan kehausan, tiang pelungguh saq puase dalem bulan Rajab, insya Allah keberkahan niki ndeq teican bedak lemaq leq akhir. Niki te amalan saq due niki. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Dait Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Mudah-mudahan teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pengiringan niki adalah sebagai amal ibadah, bukti baktin tiang pelinggih tipaq dengan toaq terbaik saq wah ninggal dunia ataupun saq masih irup. Mudah-mudahan terus bersambung pengiringan niki mempertahankan tradisi yang diberikan, dicontohkan, dianjurkan oleh para ulama untuk mempertahankan nilai-nilai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kendeq bae bergeser, kendeq bae tetukar, kendeq bae ya sampai lepas akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, mudah-mudahan dari generasi ke generasi tradisi niki jangan sampai bergeser. Karena niki adalah warisan tiang pelungguh saq terima oleh para ulama, para solehin, para aulia dengan saq rapet ojok Deside Allah Subhanahu wa